kus on lugu? Päkkapikk kadus ära. Tulime koos metsa, aga üles ei leia. Ma ei saa ju ilma päkkapikuta hakata juttu lugema. Päkkapikk, päkkapikk. Ah, siin sa oledki mul. Tule ruttu. Hakkame juttu lugema. Ilma sinuta ei saa ma kuidagi juttu lugeda. Aga mina loen teile nüüd uue jutu. Ja see jutt räägib ühest perest. Aga kuula ise. Jutu pealkiri on kirvesupp. Ja selle loo autor on Küllike Adamson. Väljas olid juba pimedad sügisõhtud. Perekond Mets oli kodus. Isa, ema ja vanaema olid köögis toimetamas. Isa pingutas kruvikeerajaga logiseva tabureti jala kruvi, ema luges maakonna ajalehte ja vanaema pani nõuderestilt puhtaid taldrikuid kappi. Lapsed, neljandas klassis õppiv Karla, mängis oma toas arvutis ja lasteajas käivan ette, istus elutoa vaibal ning vaatas telekas sipsiku multikat. Üldse oli õhtu kõigi jaoks väga rahulik ja kellelgi polnud enam kuskile kiiret. Ühtäkki tormas Karla oma toast kööki. Süüa ka juba saab vä? Kõht on räme tühi. Kohe kiirelt oli ka nete köögis. Emme, tohon süüa. Mitte nuudleid, mitte ponnikartulit. Ja mina keeldun söömast järjekordselt mingit makaroni piimasuppi. Olge ükskord normaalsed. Tahaks nagu päris sööki vää. Ma ei tee enne ridagi matemaatika ülesandest. Teatas Karla häälekalt üle köögi. Ja mina ei pane ilusti sipsiku plaatikarpi tagasi. Oli Anette vennaga mestis. Tohoh Tilla, mis me nüüd siis teeme? Oli isa midagi popisemas, aga vanaema jõudis ette. See oli peres nii tavaline, et vanaema jõudis üldse kõigist pereliikmetest igas asjas ja igale poole ette. Vanaema tõusis krapsakalt isa parandatud taburetile. Ise kulbiga keerutades nagu mingi väepealik ja kuulutas kõrgelt lambikuplialt. Täna teeme kirvesuppi. Isa läks selle peale näost valgeks. Emal kukkus ajaleht käest. Karla ja Anette jäid soola sambana seisma ning jälgisid suu ammuli vanaema. Et mida vanaema järgmiseks ütleb? Köögis oli hetk nii hiirvaikne, et vabalt oleks võinud kuulda tolmu kübeme kukkumist. Isenesest mõista oli vanaemal hoog sees. Järgmiseks krapsas ta taburetilt maha, siis otsis pliidile pere kõige suurema kastruli ning tõstis kastruli kaand kergitades pliidi kõrval seisnud kirve kolinaga kastrulisse. Kirve kastrulisse kadudes tui isal kohe kõne võime tagasi. Ta pani käed puusa ja teatas. Nii. Nüüd ma ei saa küll enam aru. Kus on solidaarsus? Miks ainult minu asjad ära viiakse või süüakse?
Alles eile viidi lauta minu triibuline ja veel täiesti kõlblik kampsun kanadele pesasoojaks. Ja nüüd keedetakse järgmiseks minu kõige parem kirves perele supiks. Ema itsitas laua tagant vaikselt pihku, endal põsed õhetamas ja trööstis isa talle millegi pärast hellalt silma pilgutades. Ole nüüd, sina ja solidaarsus, loomulikult teeme kirve suppi. Väepealikust vanaema hoog ei olnud vahepeal grammi võrdki raugenud ja ta jätkas tuliselt. Ema, koorikartulid, isa, tee pliidi alla tuli, Karla, tükelda porgandid. Anette, otsi kapis soolatops ja pipratops. Ise aga kallas samal ajal kastrulist keetmist ootavale kirvele lorinaga ämbrist vee peale. Ja nii oli köök mõnda aega siginat saginat täis. Kõigil oli oma töö. Kes tegi pliidi alla tuld, kes kooris kartuleid, kes tükeldas porgandeid, kes otsis üles soolatopsi ja pipratopsi, kes valvas supikeemist. Lapsed olid muidugi põnevil ja maitsva kirvesuppi ootuses. Vaatamata sellele ei jõudnud nad kogu aeg supitöö ajaks kööki jääda. Karla läks oma tuppa tegema kodutööks antud matemaatika ülesandeid ja Nette alustas koguni 10. korda sipsiku multika vaatamist. Mõne aja pärast kostis siiski köögiukselt üle maja vanaema kõlav hääl. Sööma! Seda märguannet ei olnud vaja Karlale ja Nettele korrata. Eks nad olid juba kirvesuppi lõhnu ninas tuppagi tunnud. Lapsed olid hüüdmise peale jooksujalul kaetud lauadaga ja istusid oma kohtadele. Vanaemaga tõstis kulbiga kõikide taldrikutele kastrulist auravat kirvesuppi. Huvitaval kombel kastrulist kirvest enam ei paistnud. Aga lõhnad ajasid küll suu vett jooksma. Neh, ongi teine ilusti pehmeks keenud, ütles vanaema muheldes ja kulbiga suppi segades. Mis pehmeks, mis teine? Ei taibanud isa. Et kirves on supises ilusti pehmeks keenud, selgitas ema isale ja lastele otsa vaadates. Kirvesupp oli tõesti maitsev. Laste meelest kohe nii maitsev, et söödi ühte jutti mitu taldrikutäit. Aitäh, ütlesid Karla ja Anette lõpuks laua ääres punnis kõhtudega tõustes. Kirvesupp tundus nende meelest maailma parim. Ainult oleks nad seda varem teadnud, oleksid nad vanaemalt kirvesuppi iga päev tellinud. Vanaema kuule, kui meil kõik kirved otsa saavad, siis kas võiks järgmiseks teha saesuppi, ahjuroobisuppi või kühvlisuppi? Nurus Karla vanaema meelitades. Või sukkavardasuppi, muigas isa omalt poolt. Ema ja isa pilgutasid jälle teineteisele silma. Huvitaval kombel ei olnud isa sel korral üldse vastu, et tema asjad ära süüakse. See on tõesti hea mõte, oli vanaema ja ema ühel nõul ning isa noogutas neile hoogsalt kaasa. Ja väike Anette keksis ümber laua ning laulis oma tehtud supilaulu. Saesupp, kühvlisupp, kirvesupp, saesupp, kühvlisupp, kirvesupp. Kui kirvesupp oli laualt külma tõstetud, naeris perekond mets
soojas köögis laginal veel pikalt. Kuni magama mineku aeg kätte jõudis. Ja sellega jutt lõppes. Soovin sulle ilusat jõuluaega ja mine uuri, mis seal väljas toimub. Kas seal on ka palju lund? Nägemiseni!